Arwi èrvwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe svng pvmvrà. Dèni tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø chutchv́ng we kv́mnøt tvràò angké gvray angmè Mari kaq svng vpǿ shvring shvtaqlv́m vkàngpè Yesuí ni dvkv́m we dang. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 25 ciq kèní 27 ciq vdùng taq Yesu ang wurgang shvnvng ø angmè gø angmè angnv̄m mè Globa angchø̀mmè Mari gø Magdala Mari gø ripmè. Yesuí angmè nvng ang shóngshì we koqcv́n pè nø ang shvnvng yv́ng rip we svng yv̀ng bǿà kvt angí angmè svng svmaré mèá èyà ngò nvcè pè a lòe. Wedv́ngí angí koqcv́n we pè svng gø èyà ngò nvmè a lòe. Wervtø̀ kèní Mari svng nø koqcv́n we pèí angchø̀m svng shvr bǿà vpǿì we pèmènvm chvngmaq. Weyv́ng kèní koqcv́nrìí muqlàng kaq svng gvray angmè tiqgóng shvngbe ngàngni høqshaq shvgùn shvring vpǿ yà ngà we mvdv̀m dèni høqshaq shvngø̀mréí shvr we vdùng gvray angmè Mari kaq angò dvkv́m kàrì vl dø tiqdvchá koqcv́nrì nvng tiqdø kv́mnøt shvráshì nø shvgùn shvring weí jejú ìshøtrì røtshì nø vpǿ shvringshì dang íe. Shvngbeí gvray angmè Mari nvng lòngzà pè Yesu Kristuò shvmv́n jejú vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.